Roedd o'n brofiad gwerth chweil I gynnal cyfarfodydd adran ar ei newydd wedd yn ystod mis Mawrth leni lle. A ddim jyst fi sy'n meddwl hynny, ond dwi wedi cael adborth hynod gadarnhaol gan lot fawr o staff yn yr adran yn y cyfamser felly. Oedd o ddim jyst yn gyfle I gyfarfod efo swyddogion o fewn yr uned, neu'r unedau gwahanol o fewn yr adran, hefyd yn gyfle I ni drafod ac ystyried materion sy'n berthnasol I ni gyd. Mae yna gynlluniau eisoes ar y gweill I gynnal gyfres nesaf o gyfarfodi staff dilyn yr un fformat eto felly. Ond wrth gwrs mae o'n bwysig ofnadwy I ni fod yn cynnal y drafodaeth mae'n barhaus ar rhwng cyfarfodydd bod ni ddim jyst yn ei adael o i'r cyfarfodydd I hunain I gael y cyswllt na efo gwahanol bobl mewn gwahanol unedau gwasanaeth o fewn yr adran. Dwi falch iawn bod y newyddlen staff ddiweddara yn cael ei ryddhau a'i chyhoeddi heddiw yma. Ac felly, dyma yng nghyfraniad bychan ni at y newyddlen yna. Fel nes I sôn yn yr cyfarfodydd staff, da ni mewn cyfnod o newid parhaus. Ac ers I ni gyfarfod yn mis Mawrth, mae yna nifer fawr o newidiadau wedi digwydd yn barod yn yr ychydig amser sydd wedi bod ers hynny, a hynny ar sail adrannol ac ar sail y cyngor. Un o'r newidiadau fydd rhai yn chi eisiau sy'n ymwybodol yn o fewn yr adran ydy'n bod ni'n sefydlu uned newydd, sef uned cefnogi busnes fel da ni'n galw hi ar hyn o bryd. Ac mae hwnna'n dod â nifer o wasanaethau presennol yn yr adran at ei gilydd I fod yn un uned sydd wedi integreiddio'r gwasanaethau ma'n hwn I ddarparu. Mae hwn yn parhau yr ymdrech sydd ni wedi trio I roed yn ei le ers dechrau'r adran I ddod â gwasanaethau at ei gilydd, nid jyst oherwydd bod yn edrych yn daclus ar strwythyr, ond bod ni eisiau i'r gwasanaethau yna weld y cyfleon yn haws o ran cydweithio efo'i gilydd a cynnig gwell gwasanaeth ar ddiwedd y dydd. Be da ni'n neud mewn gwirionedd ydy dod ar gwasanaethau sydd wedi bod yn canolbwyntio ar feysydd megis prosiectau, cydraddoldeb, cynllunio strategol, perfformiad ac adolygiadau gwasanaeth o dan un to, o dan reolaeth un rheolwr, yn ogystal â'r gefnogaeth sy'n cael ei darparu i'r bwrdd gwasanaethau cyhoeddus ac hefyd I bartneriaeth diogelwch cymunedol, ac ar ben hynny hefyd dod â'r rheolaeth llinell y 3 uwch swyddog gweithredol I fewn i'r uned. Hynny di, yr uwch swyddogion gweithredol sydd yn darparu'r gefnogaeth dydd I ddydd yna i'r prif weithredwr a'r ddau gyfarwyddwr. Mi fyddwn ni wedi penodi rheolwr ar gyfer yr uned newydd yma erbyn canol Mehefin, ac yn dilyn y penodiad yna, mi fyddai'n cylchredeg chwaneg o wybodaeth, nid yn unig ynglyn â pwy sydd wedi penodi, ond ynglyn â yn union sut fydd yr uned yma'n gweithredu o fis Mehefin ymlaen. O ran y cyngor, mi fydd pawb yn eich gobeithio yn sylweddoli ac yn ymwybodol bod ganddo ni gyngor newydd yn dilyn yr etholiadau fydd yna ar y 4 o Fai. Ac eisoes mae'r cyngor wedi penodi arweinydd newydd sef y cynghorydd Dyfrig Siencyn ac hefyd dirprwy arweinydd sef y cynghorydd Mai Rowlands. Mi fydda ni yn ystod y dyddiau'r wythnosau nesaf yn cael gwybod pwy fydd gweddill aelodau'r cabinet ac yn sgil hynny yn cael gwybod pwy fydd yr aelod cabinet fydd yn gyfrifol am yn gwasanaethau ni. Yng nghanol yr holl newidiadau, dyn ni newydd sôn amdanyn nhw felly. Mae'n bwysig ofnadwy I mi gydnabod bod yna waith arbennig yn parhau I gael ei gyflawni o fewn yr adran. Ac yn bwysicach byth efallai yr ymrwymiad I lwyddo yna sydd yn amlygu hun yn rheolaidd yn bob man dwi'n mynd pan dwi'n ymweld â gwahanol lefydd o fewn yr adran. Diolch yn fawr iawn I bawb am yr ymdrechion. Yn olaf, swn I licio roed un her I bawb yn yr adran. Rhyw fis yn ôl, mi ges I ar ddallt bod yna lai na 100 o bobl o fewn y cyngor cyfa wedi trosglwyddo I ddefnyddio meddalwedd Cymraeg yn ytrach na'r Saesneg ar ei cyfrifiadur. Ac felly rhyw fis yn ôl nes I ofyn i'r uned technoleg wybodaeth drosglwyddo i'r Gymraeg. Ac o'n I chydig bach yn bryderus o ran fyswn ni'n ffeindio a fyswn ni'n gallu defnyddio'r cyfrifiadur ac yn y blaen felly. Ond mae di bod yn drosglwyddiad hwylus ofnadwy. Ac dwi wedi digymod efo'r newid yna heb fawr o draffarth o gwbl felly. Mewn grŵp rheolwyr yn gynharach yr wythnos yma, mi neis I herio pob un o'n rheolwyr ni sydd ddim eisoes wedi trosglwyddo i'r meddalwedd Cymraeg I wneud hynny o fewn yr wythnosau nesaf. A mi ges I ymateb chydig bach yn bryderus gan rai pobl, ond yn gadarnhaol ar y cyfan I fod yn onest. A beth sy'n licio wneud ydy roed yr her I bob un aelod
o fewn yr adran, aelod staff o fewn yr adran, i fod yn gwneud yr un peth. Mi fydd eich reolwyr chi'n trafod hyn efo chi yn y cyfarfodydd tîm dros y mis neu 2 nesaf yma. Ond be amdani bawb ohona ni fod yn trosglwyddo o'r meddalwedd Saesneg i'r meddalwedd Cymraeg cyn diwedd yr haf. Wedi'r cwbl, da ni gyd yn yr adran yn gallu'r Gymraeg, ac os ydw i'n gallu trosglwyddo i'r meddalwedd Cymraeg hefo cynlliad o draffaeth a dwi wedi brofi, dwi'n siŵr bydd pawb arall yn gallu gwneud o'n rhwyddach fyth. Diolch am wrando, ac fel dwi wedi dweud yn y gorffennol droeon, os oes yna unrhyw beth da chi'n awyddus i drafod neu dynnu'n sylw fi ato fo, peidiwch yn meddwl ddwywaith cyn cysylltu efo fi.